Pagkatapos nga nalagyo si Moises sa Ehipto, si Moises 40 ka tuig nga nagbantay kang mga kasapatan kang ana nga ugangan. Isa ka adlaw, kang nagapaharab si Moises kang mga karnero sa kabukiran kang Horeb, ang anghel kang Ginoo nagpakita kana paagi sa kahoy. Ang kahoy nasunog, pero ang mga sanga kang kahoy wa gid nagakasunog. Nanamian gid si Moises sa kung ano ang nakita na. Gani, nagparapit tana sa nagadabadaba nga kahoy, hay natingala gid tana kung insaw nga ang kahoy wa gid nagakasunog. Gani, si Moises nakabati kang limug kang Dios halin sa kahoy. Indi ikaw magparapit, Moises. Buksa ang imo nga sapatos sa imo nga bahi, kay ang ginatindugan mo balaan nga lugar. Ginsunod ni Moises ang mando kang Dios nga huksun ang ana nga sapatos sa kahig na. Ako ang Dios kang imo nga tatay, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, kag Dios ni Jacob. Si Moises, sobra gid ang kahadluk na sa Dios, gani gintago na ang ana nga itsura. Nakita ko ang malain nga ginaobra kang mga Ehiptohanon sa akon nga mga katawhan. Nabatian ko ang anda nga paghibi bangod kang ginaobra kang mga Ehiptohanon kananda. Kag man-an ko nga nasubuan gid sanda bangod kadya. Nag-abot ako para luwason sanda sa mga Ehiptohanon, kag dal-on ko sanda sa lupa nga ang gatas kag dugos nagatukod lang. Dali, ipadara ko ikaw kay Faraon, para dar-on mo ang mga Israelinhon pagwa sa Ehipto. Pero sin-o ako nga pilion mo nga mag-adto kay Faraon? Paano mo ako ginaekspektar nga giyahan ko ang mga Israelinhon pagwa sa Ehipto? Imawan ta ikaw. Amo dya ang pamatuod nga ako ang nagpadara kanimo. Pagtapos nga ang mga Israelinhon madara pagwa sa Ehipto, pagaserbisyohan mo ang Dios sa bukid nga dya. Pero ano ang dapat ko nga himuon kon magkadto ako sa mga Israelinhon, kag pagkatapos nga maghambal kananda nga ginpadara ako kang Dios kang anda nga tatay, paano kon pamangkuton nanda ako kon ano ngaran na? Ano ang dapat ko nga isabat? Ako kung sin-o ako. Ihambal sa mga Israelinhon nga ako ang nagpadara kanimo kananda. Hambalon mo ang mga bata ni Israel nga ang Dios kang inyo mga kamal-aman, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob, ang nagpadara kang akon giya kaninyo. Amo dya ang ngaran ko asta san-o man, kag ang ngaran ko madumduman gid asta sa tanan nga mga henerasyon. Tipuna ang tanan nga mga kamal-aman ni Israel. Kag hambala sanda nga maadto ako giya para salbaron kamo halin sa mga Ehiptohanon, dar-on ko sanda sa lugar nga nagatukod lang ang gatas kag dugos. Mamati sanda ran kanimo, kag mga kamal-aman masunod kanimo paagto kay Faraon. Hambalan mo tana nga nagkitaay kamo kang Ginoo, ang Dios kang mga Hebreohanon. Hambali tana nga pasugtan na kamo nga magpanaw sa sulod kang 3 ka adlaw, para nga makatao kamo kang sakripisyo sa Ginoo nga inyo Dios. Kang pagkatapos ni Moises mabatian ang mando kang Dios, nagpanaw tana pabalik sa Ehipto. Ginkumbinsi na ang mga kamal-aman kang Israel nga ang Dios nag-abot para luwasun sanda. Ginkumbinsi na man si Faraon nga pasugtan ang mga Israelinhon nga magpanaw pagkatapos kang madaku man nga adlaw nga pagtiraw. Bangud sa pagkamasinurundon ni Moises kag sa gahum kag pagbantay kang Dios, si Moises kag ang mga Israelinhon nakabalik sa bukid kung sa diin ni Moises nakita ang nagakalayo nga kahoy kag ginsimba nanda ang Dios tuya. Gintawag kang Dios si Moises halin sa nagakalayo nga kahoy. Gintaw-an kang Dios si Moises kang sugo, pero si Moises nagapangindi pa kay indi na mahimo ukon masarangan. Pero ang Dios naghambal nga maimaw gid tana kay Moises, kag buligan na tana sa tanan nga tinion. Ang Dios nagatawag kanatun para mangayo kita kang kapatawaran sa atun nga mga sala kag magtuo kay Jesu-Cristo. Basi mabudlay man dya kanatun, pero ang Dios nagapromisa nga indi na kita pagpabay-an kag isikway. Mahimo mo dya hay buligan gid ikaw kang Dios, kung magtuman lang kita kana adlaw-adlaw.